Gonna heal your creator, the light of the world, abandoned in darkness to die. Come on, as you speak. Come and Let's give God a hand of praise. Let's give God a hand of praise. Come on, family, let's give a hand of praise. Let's give God a hand of praise. Hallelujah. He is worthy. He is worthy to be praised. He is worthy to be worshipped. Liyasanelisa. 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 Igama likaJesu liyasanelisa. Akhona amagama liyasanelisa. Liyasanelisa. Igama. Give him praise. Give him praise. Give him praise. Give him praise. Hallelujah. Hallelujah. Hlabelelisa. Alikho elinye igama. Akhona wonke amagama emhlabeni, kepha alikho elinye igama elisanelisa njengaleli. Alikho elinye igama elizosanelisa njengegama likaJesu. Hallelujah. Greetings to my mom and dad in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. I'm so grateful and honored to stand before the presence of the Lord. Nama-praise amahle. I really appreciate this opportunity. Ngiyazithoba. Ngibingelele umfundisi uNtuli egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Ngibingelele the chief elder and all the elders egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelele chief deacon and all the deacons egameni likaJesu. Bese ngibingelela all the departmental leaders, obaba, omama, insizwa, inkonzo sikolo, abantu abasha neband egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Bazalwane, ngibonga umusa ngingafanele. Akusilula, bazalwane. Uma uPastor Clive ekhala kubengakhali mahala, mfundisi. When I got the report yesterday of the service, the closing service, ngathi, "Nkosi, asibuyisele emuva." Baba, siyabonga kakhulu, ngibonga uNkulunkulu ngezifundiso osinika zona. Imihla ngemihla siyakhula. Sithi udumo malibe kuJehova. Limfanele. Hlale njalo usithanda, njalo usifundisa izwi. Nathi singacezuki, singasuki ezwini lakhe. Simsaba uNkulunkulu wonke malanga. Amen. Bazalwane, ngokuyithoba okukhulu ngiyabona ukuthi sisazoya kwenye inkonzo emnandi, bazalwane, yokuvala iphasika. Haleluya. Ngivumeleni, bazalwane, ngidlule nje kancane kulokhu nami uNkulunkulu athi wakubeka enhlizweni yami. Amen. Haleluya. Ngizocela ke, bazalwane, siye encwadini yamaHubo, Psalms 22. Amen. AmaHubo 22. Amen. I've been changing and changing, babuzwane. Thema kwenziwa inkonzo Friday, mamfundisi wangena, wathi mayengena ngathi, "Inkosi, iyahamba imessage." Wabuya. Omunye wangena ngathi yahambe, second message. Ngangasazi ukuthi ngithini, ngithi nkosikazi mina angisazi Jehova, all the messages ebekade ngihleli nawe usho ukuthi bengasiwo la uJehova befuna ukuthi amen, hallelujah. So ngicela ke sifunde laphana ku verse number 15, bese uthi 15, 16, 17, 18. My strength is dried up like a potsherd, and my tongue sticks to my jaws. You lay me in the dust of death. For dogs encompass me, a company of evildoers encircles me. They have pierced my hands and feet. I can count all my bones. They stare and gloat over me. Amandla ami omile njengodengezi. Ulimi lwami lunamathele olwangeni lwami. Ungibeka othulini lokufa. Ngokuba izinja ziyangibunganyela. Umbonda wababi ungizungezile. Izandla zami nezinyawo zami bazibhobozile. Ngingabala onke amathambo ami. Bayabukela. Bangibuke bengikibhizela. Amen. Hallelujah. Let us bow our heads. Father, we thank you in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Lord, I made it known I do not depend upon my intellect, my understanding. I depend fully upon you. Holy Spirit, help me to speak the word of God in trueness and to quote the scripture accurately, not to mislead, but to be led by the Holy Spirit. I thank you and I humble myself before your altar, uNkulunkulu engcwele, egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Siyafunda labazalwane encwadini yamaHubo 22. uDavide lana ukhuluma ngesiphelo ekuqaleni. uDavide usibonisa okuzokwenzeka singakafiki kukho. uDavide uyasho ukuthi bazoshaya izinyawo zami, babethele nezandla zami. Bese uthi uDavide bazogembula ngengubo yami. Uprofeta singakhuluma into esingakafiki kuyo, uyasitshela ukuthi kuzokwenzakalani la siyakhona. Amen. Labazalwane, if ngingayibiza nje the title of my message, I can say "The Night Hour." Why the night hour? Kukhona okwenzeka on the ninth hour, bazalwane. Hallelujah. Uma sifunda siya phambili lapho sibona khona uNkulunkulu ukuthi uthi uBishop izolo, Jesus has passion for us. Usithandile. Uma esithanda, ingakho ewanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba izinjani izosifela kuphi esiphambanweni. Hallelujah. As we read going forward, bazalwane, ngizofunda ukuthi siye laphana futhi ukuthi ngingasaphinde ngivule ku Matthew chapter 27. Angifuni sisabuyela, bazalwane, ngifuna siqede bese siyayivala. Matthew 27 verse number 32. As they went out, they found a man of Cyrene, Simon by name. They compelled this man to carry his cross. 32 and ugcine lapho 35. And when they came to a place called Golgotha, which means a place of a skull, they offered him wine to drink, mixed with gall. But when he tasted it, he could not drink it. And when they had crucified him, they divided his garments among them by casting lots. Amen. Ngiyabonga, ngiyabonga. Bazalwane, siyafunda la na indaba isiyavela ku Matthew 20. 27 what David has spoken about siyayithola in the New Testament, isiyenzakala practically manje. He spoke about it, it was a shadow of it. Now it's coming to pass, isiyayenzakala. Indodana kaNkuluNkulu isiyabethelwa. Uthi okhuluma kahle uthi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kepha ezinjani abe nokuphila okunaphakade. Hallelujah. Wadela konke uJesu Kristu, the nice things in the kingdom of God, because uthi Bishop, he had a passion for humankind, he had passion, he had love. Mawufunda iBhayibheli ithi uJesu was moved with compassion. Jesus Christ was moved with love. He did everything because esithanda. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uqamba amasu ukuba oxoshiwe emhlabeni angasabi ngumxoshwa kuye. Waliqambisa uNkulunkulu laba khona, walikhuluma uDavide lenzeka, salibona. Uma sifika lithi iBhayibheli wawabethela kuphi? EGolgotha. The Bible is so specific about the geographical area, indawo nesikhathi okwenzeka ngaso. Lithi iBhayibheli uma sengilifundile kahle, sengenzile nami my studies, it tells me it was on Friday when all this was happening. Lithi iBhayibheli from the third hour to the sixth hour and to the ninth hour. When you do the studies ukuthi basoyibuyisa isikhathi sanamhlanje, what times are we talking about? Uma lithi on the third hour, sikhuluma ngo-9 wasekuseni. On the sixth hour, u-12 wasemini. Ithi on the ninth hour, u-3 wantambama. Lithi kwenzeka. Yingakho I'm saying on the ninth hour things happened. Kula khona sathola ukukhululwa. Hallelujah. UNkulunkulu, everything when he does it is specific. Akangabazi uNkulunkulu, akafunisisi uNkulunkulu. God's timing is always perfect. God is always on time. You might be waiting for whatever you're waiting for and you're thinking God is delayed. He's not delayed. He's on time. He's just waiting for you that are you ready to receive what I have for you? Ithi iBhayibheli sebeyombethela. When you read, you study back, daddy, uma ufunda back ukuthi the crucifixion was made before and by the Romans, and mawusofunda lithi the Jewish, uma kukhona umuntu oyenze wrong, they were stoning him. Because now they were rejecting the gospel, they had to use the Roman crucifixion to crucify him. Why they're using the Roman? Because now uma bem-crucify, they take that as a curse, that God has cursed that person who is on the tree, who is hanging on the tree, because the Jewish were using the stoning. So they took it ukuthi umuntu mebethelwa uqalekisiwe uNkulunkulu. So now they took Jesus to the Roman soldiers. I believe that they could have stoned him by themselves, but because they were aware what the prophets had spoken, ngiyacabanga that bafuna ukungcolisa izandla zabo, so they took him to the Roman empires ukuthi akacrucifywe. Kanti abazi ukuthi icebo laNkulunkulu ngevinjwe bona. They were thinking ukuthi bayamuva, kanti they are following the plans of God ukuthi sibuyiswe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli waba uhlazo ukuze thina silungisisiswe, wathatha ukugula kwethu ukuze thina siphiliswe, wathatha ukuhlupheka kwethu ukuze thina sicetshiswe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli mayiqhubeka lithi sebembethelile esiphambanweni, lithi iBhayibheli wathi ngomile. Uma beletha iviniga, wasethi uJesu, "It is finished." What was finished? Everything that the people has put in your life, it was finished. Every curse that was spoken in your life was finished. Ngiyacabanga, I'm not saying kusho njalo iBhayibheli, daddy. Lithi ngiyacabanga but it is finished. Wayesedirector manje izinkomo nezinkukhu ukuthi umsebenzi wenu usuphelile, ayisekho indaba yenu, siyabonga, goodbye. Ngoba umsebenzi wenkomo ubungasusi isono, kepha ubumboza, kepha kwafika igazi elisusayo, elingambozi, eliwumasuka, lisuse konke ongafuneki phakathi kwempilo yakho. Ungahlala kanjani usahlele endaweni engekho right uthola igazi? Why your life is not changing while you have the blood that removes the sins? Uthi ubaba uMthombeni awafuna ukuyeka. I'm here to represent that Christ died for us. Him on the cross was not in vain. When elenga lapha kwakungasiyize. Hallelujah. God had a plan and a purpose ukuthi azosindisa so that we might have life in abundance, because yinye indlela eya kuNkulunkulu, uJesu Kristu kuphela. Ayikho enye indlela yokungena noma yokubuya uye kuBaba ngaphandle kaJesu. Ithi we were washed by the blood of the Lamb. Lithi iBhayibheli sebembethele esiphambanweni, lithi after he has hanged his life, now esenikile his breath, the last breath, after sekhulumile, lithi iBhayibheli, ngoba ngokwesiko lakhona kumele uma umuntu elenga esiphambanweni agqabhulwe amathambo ukuze afe, ngoba kusasa yisabatha, you cannot observe the Sabbath kukhona abantu abalengayo. Lithi iBhayibheli uma esesifakazela manje, gogo, lento ekhulume uDavide ukuthi nethambo lakhe lilodwa alaphulwa, lithi iBhayibheli izinja zadlala amadayisi zibanga lengubo, ngoba lengubo ngiyacabanga inamandla. Uyabona, masingayiletha namhlanje lengubo, we'll sell it with billions, ngoba it's not an ordinary garment, it is a garment of a king. It is a garment of a king. Hallelujah. It is not just my garment engiyithenge kamuhle muhle, ayifani nale garment yami engiyithenge lapha. It is a royal priesthood garment, igqokwe umuntu wasemazulwini, ibingagqokwa nge-ordinary person. Nalehlobo sami ngikutshele ukuthi they were crucifying him. All the people were crucified. What was the difference with this one being crucified? He is not the same with the other ones who were crucified before. Akazanga ukuthi lo bethelwayo akafani nalaba abekade bebethelwa centuries and centuries. They missed the point. The devil did not see this coming. Yabona le, the devil never see this one coming. He never see this one coming. Le ikimi daddy. Angifuni ukuthi ngiyithole eBhayibhelini. Ngiyayisho ukuthi le, the devil never see this one coming. He never saw this one coming. Bamshaye nje 10-0 uNkulunkulu lapha. 10-0. Wambeka phansi KO. Waphela ngaye. Because yena he thought he was finished about the plans of God. Kanti abazanga ukuthi lo bethelwayo uhlukile kunalaba abanye. Haleluya, ngoba zazabangisana igebengu ngapha, zathi lo akasindise mangabe yiyo, wathi lona thula wena ngoba wazi. Ngiyacabanga lo wabona ubufakazi obekenzeka. Ngiyacabanga wathi bayoganga eyotshontsha, wezwa ngoJesu, maybe bebeshumayela, angithi sezweni. Ngiyacabanga ngoba washo wathi, "Ungikhumbule nami Jesu, ungikhumbule nami Jesu." Haleluya. Ngiyacabanga kukhona wayekuzwile, ngoba izwi liyashunyayelwa, kepha abantu benza inhliziyo zabo likhuni kungathi alishunyayela izwi. Abantu abafuna ukuthatha uJesu ngoba babona kahle ukuthi kumele sihlukane, ngoba uma umthatha vele siyahlukana nezinto, ubukheqakheqe emele buwe. Bahlabelelile bathi sizwe ubukheqakheqe, loba bukheqakheqe emele busuke buphele obungafuneki empilweni yakho. Haleluya. Asingeni ngemithwalo, asihambi ngemithwalo. Uthi silethe yonke imithwalo esindayo. Manje singahamba kanjani nemithwalo? Athi silethe imithwalo esindayo kuye, uyosinika thina ijoke elilula, sihambe kangcono. Singasindwa ilutho. Haleluya. Sengizovala bazalwane. Lithi iBhayibheli, the Roman soldier testified. Lithi bethi bembuka ukuthi sishayile. Lithi iBhayibheli bathatha a spear bahlaba ophangweni. Sebehlabile ophangweni, lithi iBhayibheli kwaphuma amanzi negazi, igazi eligeza izono zethu, amanzi awuphila kithi. Lithi iBhayibheli kogobhoza imfula yamanzi phakathi kwethu. Sinomoya oyingcwele okusiza nanoma yikuphi ubuthakathaka bethu nanoma yini esihamba kuyo. Sinomoya oyingcwele wesithembiso. Ungathi uJesu ehamba uthi anginishiyi nodwa, kepha nginishiya nomoya oyingcwele oyokuba umduduzi wenu, oyokunifundisa, anibonise indlela, anikhumbuze lokho ubaba akushilo. Akayikhuluma kwakhe, uyokukhuluma lokho ubaba akushilo. Ngiyambona iBhayibheli lapha abazalwane sebemhlabile, kwaphuma amanzi. Akongiphinde futhi uthi ma dia zwa ma. Ithi umhlabelo kawona kirinhlatswe kibe muhle, ngawo ngigeze ngibe muhle. Sagezwa abazalwane, sihleli la sigeziwe, sibahle ngenxa yegazi. Besingafanele, kepha namhlanje sibahle ngenxa yegazi. Lithi iBhayibheli, he testified what, "Surely this is the Son of God." Lithi iBhayibheli wafika, cabanga, washumayela ukuthi lo wahlatshwa lapha ephangweni sahlabo omunye umuntu ngempela indodana leya, ngoba namhlanje amanye amaJuda awakakholelwa ukuthi uMesaya usefikile, udlulile. Asi celebrate ukuthi uvukile namhlanje. Wavuka more than 2000 years ago, wabethelwa more than 2000 years ago. Angimazi lo bethelwe ngolesihlanu esibuya kule, mina ngazi lo wabethelwa more than 2000 years ago, owavuka. We are celebrating him. Sithi ngawe Jesu siyabonga, sinokuphila. More than 2000 years ago wavuka, wanqoba ukufa. Lithi iBhayibheli ithuna nalo alikwazanga ukumgcina phakathi, ngoba he was not worthy to stay in the tomb. Hallelujah. His work was not to be finished in the tomb. Ubengaqeda umsebenzi wakhe, yingakho wadlula ethuneni, ngokuba wayelanda izihluthulelo ezathathwayo ngokungomthetho, wayelanda izihluthulelo eyibuyisela endaweni yakhona. Lithi iBhayibheli, for we have been given authority to trample upon scorpions. ekhuluma ngelinye ilanga uthi thina impi yethu ingcono, asisali on the ground. Ngiyacabanga manje sesilwa si-elevated, ngokuba silwa sisemseni kaNkulunkulu. Izimpi zethu aseseyizimpi zamandla, izimpi zokukhuluma. Ngiyacabanga siyakhuluma manje, kwenzeka izinto. Sahawukela. Jesus died on the cross. It was not in vain. He died to come and save us. Uthi uBishop, he had a passion for us. Lapha lala igazi, sazohlabelela. Lapha lala igazi, liphalelela mina nawe ukuba thina sisindiswe, sibuyiselane noNkulunkulu. Masingafani namaJuda lawa angafuni ukuvuma. Thina, we are more blessed because we have never seen it happening and we still believing ukuthi wafa, wangena in the tomb, wanqoba ithuna, waphuma. We are blessed. What more those who do not believe while they see it with their naked eyes? Hallelujah. Hlobo sami, ngizothi kuwena mntu asengivala, uJesu ukwenzile konke. Our life must revolve uKristu. Our life must revolve Christ. Christ must be the beginning, the center and the end of our lives, nothing else. Akafelanga izwi uJesu. We need to go back and do right. Ukuhamba, asihambe singasoleki. Masithi masihambe emhlabeni, abambona uKristu ephila ngaphakathi kithi, abambona uKristu ephila ngaphakathi kithi, ababone the evidence ukuthi sihamba nengadlangadla. Asihambi with an ordinary man, but we are walking with the Savior Jesus Christ, who has washed us clean by the blood of the Lamb. Hallelujah. Praise the Lord. He is worthy to be praised. Akekho onjengayo. Wahlatshwa ophangweni, wahlatshelwa mina nawe ukuze thina sisindiswe. Lithi iBhayibheli wathweswa umqhele wameva. I believe that the aim was for him to give up. Bebefuna give up, but he never gave up because he knew the purpose of God about his life. He knew the purpose about his assignment. It is time, family, we come back to God. Come back to God. UJesu useyabuya. UJesu useyabuya. I want to say it again. Jesus is coming back again. Let us stop playing church. Let us stop playing church, bazalwane. UJesu useyabuya. We don't, lithi iBhayibheli, for we do not know the hour and the month. Ngizwile bekhuluma the month, but we are still here. Usabuya, uyabuya uJesu kodwa. Uthi umhlabeleli, bambisisa lokho nakho. Bambisisa lokhu onakho, ngoba in these last days there are deceiving people. They are deceiving us, bemanipulate izwi kaNkuluNkulu. Hlala ezifundisweni owafundiswa zona zokuqala. Uthi uBishop, love your neighbor as you love yourself. The first commandment that he gave, love your neighbor. Asihlale ezifundisweni zikaNkuluNkulu, singasuki ezifundisweni zikaNkuluNkulu. Haleluya. Ngokuba oqalile umsebenzi uthembekile ukuba awufeze. Haleluya. Ithi umhlabeli, ngithanda umhlabeli othi yabethelwa imvana kaThixo eGolgotha. Haleluya. If you know the song, yabethelwa imvana kaThixo. Oh, ithi eGolgotha. Yabonwa ngamaJuda ilenga emthi, ikhona imvana, ikhona imvana yahlatshwa. Can we encourage Ubaba Mabala? Glory, glory, glory. Siyabonga ndodana ngezwi. The ninth hour. Inkinga yamzwane ukuthi ngilalela kabili angilaleli kanye. The ninth hour. Angithi sisho njalo isihloko sakho. The ninth hour. When the ninth hour came, iBhayibheli lithi kwaba mnyama ezweni lonke. The ninth hour was a moment of exchange. Yingakho athi you are the light of the world. Kwaba mnyama kwasuka kumnyama kithi saba ukukhanya. Because the ninth hour was the point of exchange. The ninth hour was the point of exchange. Yingakho when the ninth hour came lithi kwazamazama umhlaba. Bese iBhayibheli lithi he is the prince of peace. Mayeqeda athi peace I give you. Not the same way that the world does. Athi I give you peace that surpasses all understanding. It was the hour of exchange. Kwahamba ukuzamazama samukela ukuthula. The ninth hour. The ninth hour was the moment of exchange. Yingakho makebhala uMatthew uthi wabona amathuna avuleka. Wabona abangcwele bephuma. Ngoba that was the moment of exchange. Wathatha ukufa wasinika ukuphila. Can you give God the praise? The ninth hour. Siyabonga nge ninth hour. Siyabonga. Mangethe. Ngikhulunyiswa ukuthi uMabala uthe babelana ngeingubo zakhe. Aba understandanga ukuthi bafeza isiprofetho ukuthi sithatho kwakhe athatho kwethu. The ninth hour. Thank you for the ninth hour. Siyabonga Jesu. Siyabonga, siyabonga ukuthatha izifo zethu. Thina sithola ukuphila. Siyabonga, siyabonga ukuthi you were made poor so that we can be rich. Can somebody give God the hand of praise? The ninth hour. The ninth hour. The ninth hour. Uthi ongilandelayo akasophinda ahambe ebumnyameni. Mina ngithi kuwe makudede ubumnyama kuvela ukukhanya empilweni yakho nasempilweni yabantwana bakho. Makube khona ukukhanya konke abakwenzayo makube impumelelo egameni lika Jesu. Sizo exchange abazalwane. Mangabe bekhona ukwehluleka yamkela impumelelo namhlanje ngegama lika Jesu. Kahle kahle ngizorelease le grace la thina sahluleka khona abantwana bethu bayaphumelela. Ninth hour. Before we pray mangabe ula kulendlu awukaze wahlangana noJesu inkosi nomsindisi noma wake wadibana naye kodwa kwaba nokwenzakalayo empilweni nalahlekelana ngicela ukukunika nanti ithuba. If you are in this house uthi ngiyamdinga lo Jesu, I want to renew the covenant noKristu, phakamisa isandla ngizothandaza nawe. Hey, ngiyasibona isandla. Cela uphakame mama. Ake sishaye izandla. Hey. Ungasali ngaphandle. If you are in this house, uthi I need Jesus. I need Jesus. I need Jesus. Ngiyazibona izandla lapha emuva. Sukumani bantwana basekhaya. Alibuyele emuva lilambatha, alibuyeli. Lilambatha uthi uyaliqapha likwenze elikuphumeleleyo. Ngicela ukukutshela ukuthi ingilosi ziyahlokoma emazulwini, kubuyiselwa abantu endaweni. Ungasabi if you are in this house. Cela mangabe ukhona, ukhona, phakamisa izandla. Ngicela sisasho lamagama nize nje ngaphambili. Basasha abantu abami bathi lo muso ngaka, lo muso ngaka. Ake nishayele uNkulunkulu wami izandla. Abasithobile, abasithobile, lo muso ngaka, lo muso ngaka, wanele bo, wanele.